No! Pokaż się, kreciku. Będziesz mi forsyjce podpieprzał? No, chodź do Bożenki. Cip, cip. A kiedyś cię znajdę. Znajdę cię. A w końcu znajdę. Oh yeah. No, chodź, pogramy razem w golfa. Twoją głową. Ty mały skreta, synu ty. Zaraz zobaczysz, na co stać Bożenkę. Halo, Alfa, jak mnie słyszysz? Halo, Alfa, jak mnie słyszysz? Merlin, do cholery jasnej, jesteś tam czy nie? No jestem, jestem. Dlaczego się nie odzywasz? No bo wołasz jakąś Alfę. To jest kod. Co? Kot na kreta. Ty, Bożena, kot jest na myszy. Co ty gadasz? Błagam cię, nie myśl. Widzisz gdzieś tam z okna kreta? Bożenka, jest druga w nocy, jest ciemno. Ja naprawdę nic stąd nie widzę. O, widzę tylko twój tyłek. Co? Chcesz powiedzieć, że mam gruby tyłek? Chcę powiedzieć, że jest ciemno. Noż, cholera jasna, 12 hektarów podwórka, a ty widzisz tylko i wyłącznie moją grubą dupę? Jak będziesz tak krzyczała, to spłoszysz kreta. No i dobra, to jest moje podwórko i będę sobie robić, co mi się będzie podobało. Jak sobie będę chciała krzyczeć, to sobie będę krzyczała, rozumiesz? Mało tego, na swoim podwórku mogę sobie ściągnąć majtki. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, cause completely. Ale pantalony założyłam. Stringulki! Na, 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 na! Masz, kreciku, kino! Na, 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 na. Zygmunt? Cześć, Bożena. Jak cię niemiło widzieć? No popatrz, mam to samo. Czy ty możesz mi łaskawie wytłumaczyć, co ty robisz o drugiej w nocy ze spadochronem w ręku? No widzisz, bo Merlin przywiózł mi maseczkę z Wenecji i ze szkiełka przecierałam. To jest maska? Piękna, prawda? Myślałem, żeś się nie domalowała. Wiesz co, weź zgaś na chwileczkę światło. Muszę jednak z powrotem wciągnąć stringulki. Wiesz, jeszcze przewieje wabika. I nie będzie wabik, tylko spławik. No widzisz, no, chyba nie znajdę, niepotrzebnie wychodziłam. A czego szukasz? No kreta szukam, cholera, wpieprza mi forsycję. Już nie mam pomysłu, jak go zwabić. A to ty nie wiesz, jak złapać kreta? Nie wiem, widocznie głupia jestem. No musisz po prostu obsypać kretowisko kakaem. Masz w domu kakao? Nie mam kakao! Gdy w domu nie ma kakała, wielki smutek łapie mnie. Bo jak mam dobrze zacząć dzień, gdy kakała brak? Jedni wolą mocną kawę, inni alkoholu łyk, a ja nie zamieniłbym kubka kakao. Kiedy nie ma słodkiej pianki, moje życie traci sens. Dno kubeczka smutno pokazuje swoje ja, gdzie kobietom ekar.
cię bardzo serdecznie przeprosić. No Bożenko, ja też cię przepraszam. Nie kłóćmy się już. Kupiłam ci twoje ulubione kakao. Dziękuję. To co, może kakałko na zgodę? Z wielką radością. Jest w domu mleko?